kitam lou ni kikah la, kihil le sang kati. Avan chu lang pa le sang a, lang pa le ava ke, akilungboipi le na. Dei banga, program hi, lou, lou chu kiti. Ahi jong le, Share. Thingkam hi group ma chun. Tu jong le, tu hi jong le, kipa tah in. An tu chan gei jong chu. Chu ti jong chu. Ba. Ti jong ma ni nang na. Agi thei pa jong chu. Ka kipapi ve. Agi mo pa jong chu le pa. Ka kipapi ve. Bang ta. Ni ke ko nau tu ma hin. Pathen in, som in, insung le lou man phat thei hi ti ta hen, ai, ka kipa e. Amen. Kipa umin, tu program aban ti ngu tin. Ai, baro. Program aban pa na ngu hai ngu tin. Tuhin pa tu na ti. Gollhang Dunja. Hello, hello. Bonchauvin sunpha. Sunpha imusah Pathen kathangvah in lang. La sah ding, jan tha kon ka kihol ding, ga sah ding kahe them thei. Pathen vahchoina dingin. Kadam lai ni bei kah in ti lai masa in kati. Ka kipah in jong. Tuni nikho program te ho. Sona kona kiboipi. Iti le tabang phat hung lhung thei dem. Iti bol dam. Ti hi. Ka u cha ho. Ka nao cha ho, ka pa cha ho, ka ai. Ka boi a, ka boi jeng u hin. Insung dinmun le chanchin hi boncha kei uva keiho seitam nong ngailu a het soh kei diu hin. Tunia kikhut let ding chungchang hen lang. Ipi pi jong le. Khu na kisahna kona, haosa na pu ho jong chu. Sunga. Aboncha kei in tu jingkah chun hondoh in khat. Athusim, pate, haosa, ana pu ho thusim. Tua hi, i chapa pau, i tupa pau, Thangkop bin khuna, i hung pi ding, ahi toh kilhon a. Neo khat ga sing katin chi jou teng le, i khuh lhehna ho, thil ijakai chu ga bol diu hin tin. 1947 a kona hi, 1980 chena hi. Kapu hin na pu a sunga i jih u hin. Ala kapu hin, ti bang uvin. Sei jong na sei thei. Bol jong na bol thei. Athu jong na che. Sap le leng hi hen lang. Hoilanga office a che ding jong le. Forest ho toh jong nasatah a, hiche gam chungchang a hi. Ana kihe uva. Gam ho i ho hi. Ana toupha. Koi koi te jong hita hi. Lekha them lou hi vang a hi. Haosan hi. Apoh thei chen. Ana pu a thil um ahin. Ahile 1980 chen vel a kapu in, hiche gam vaihomna le thil ijakai ahin la, Seimang pachong ho toh. Na ahin toh ban uva. Ahung hat jou talou, phat hin, kapa, ama chapa, Kaikhotinthang, kapa lit na bei ji ahin. Keipa hin, haosa hin he, ahin la kit le. Kapa hin apa alou poi, na. Kapa hin apa alou poi. Ajeh chu kapu hi mi seithei, mi bolthei, mi thahat, mi gum, na. Ti ho ahin. Kapa chu chuti kit lou. Khuti loiya thusei lasah bol thei behseh jong hi kit lou kapa hin. Vaihomna le thil ijakai ahin lah toh kilhon in. Ama hi ahung vangse in. Avangse kiti le. Thina manna tu e katina thu hilouvin. 1980, 81 a kona hi vaihomna ahin lah pan ahile. 83 a Naga toh boina ji ahin. Kaimai gam hi, upate in adalhah u toh kilhon a. Keiho vet dinga um kha leu. Kaimai haosa tabang kapan ahin po kit in. Haosa ahin po jing toh kilhon chun Thingcham toh. Kaimai po kop kop jing dinga thil ahung um le phat na hin. 81 a kona 87 chan ham khat chu. Kapa mina vaihomna ho ka u toh kitho khoma ana um le, kapa chilanga ho hung um le, Kaimai haosatna le gam ipi ti tham ho jeh in, Milong hon jong ahung jep uvin, kiboina ahung um in, ajep li uvin, apai uvin. Ahivang Pathen in apehna thi dinga ana deilou jeh chun, Karvat noi langa konin ol ol in gari ajah jeh chun ahung doh kit in na. Ati kicho hing kit in. Aya mopohna kapan ahin lah toh kilhon ahin. Thingchama hi khuti loiya vaihom man be lou amina uma kum ni kum thum sung ham le le ana um toh kilhon a chun. 2087 a, 88 a kona hi ka u Kouthangkai hin. Kapa hi vaihom man behseh lou e. Vaihom man be lou a, Pathen jal a achapa Kouthangkai hi ana kilam thei kit in na. Ama hin sei le sa hen lang hoiti langa hijongle, thil ijakai hi apa hin khel jou kit in. Apa sang chun Kouthangkai chu hung bol thei diu kit in. Hichun Kouthangkai chun vaihomna 1988 na konin 2017 chan, aleiset hinkho ana bei ni chan chu, ama hin mopohna thil ijakai haosa hina ana la kit in ahile. 2017 a hin ka u hi ahung bei kha kit tan, Pathen in phasah talou jeh chun hinkho eina lahpeh uva ahile. Apet pet na dinga chu anaopa hi, anaopa Thangneipao. Ama hi Guinu che dungjuia chu ama hi haosa hung hi ding ahin. Vangset jeh in anaopa noiya pa le le Pu Thangneichong chu ana um kit talou jeh hin chapa nao Thangkoplen hi pohsah dinga hi thil hi ana um ahin. Hiche hi ka u abei nikho jong chun ihetna maban uva ibonchauva iga het diu chu. Hiche nikho chun seikhomna, gelkhomna kinei in, ipi pi hen lang le Koplen chun ji le cha ni hen lang le ichau ahin, chapang jong ahi nalai toh kilhon in, tutu hin, ngailutna jal a chun, i u nu jong lhamon theina ding le eihon jong kingailutna jal a chun, tua kon a hin, i u Pau Thangkai Chief Chairman hina, administration vaihomna pa chu, ama hi pohsah ute. Ti khat chu, ka u cha ho, ka pa cha ho toh, kihouna kanei uvin. Apoh thei sung le, athahat sung. Ti khat hi kana seikhom uvin. Ahile Pathen in ama jong thahatna pen 2017 a kon chun 2022 tu chen hi, ka u nu chun haosa hina, chairman hina, asei thei seimo umlou. Ngailutna jal a chun mopohna ana kipe in. Ahile thil chu hung che peh in, akihung lhai peh na toh kilhon a chun, ipi pi hen lang jongle tunia hi, i u nu jong chu ngailutna jal a haosa ina pohsah u, i u pau khel a ina koi u hi. Guinu che dungjuiyin, tunia hin Thangkoplen, i u pau Thangneipao chapa Thangkoplen hi, ahi ding chet le a Guinu che dungjuiyin. Tunia hi vangset jeh uva chu, i u pau dinmun hetsoh kei u hin, abana i u pau Thangnei dinmun hetsoh kei u hin, aban kit na hi, Thangneipao chu, achapa alen pen Thangkoplen, ji le cha jong anei ta a, mipi lhing mature ahi ta a ahile. Tunia kon hin, ama hi vaihom thei ahitai. Upa ahilou ahile, gam ngah thei ahitai. Ti khat chu, ka u cha ho, ka pa cha hovin phat vel tamtah pi kana seikhom uvin. Hichun tunia hi tabang nikho hung lhung ahin. Hichana thil kana ngaito a, kana bol nau sunga hin jong kakipah in, ka u nu jong neocha khat ahi vang ahin, alung alen in. Sei ding sah ding hen lang, ipi hen lang bol jong alunglen tah in. Administration haosa kiti chu pasal tapon apoh thei behseh lou ahin, kum 5 kum 6 sung jeng cha hijongle, ka u nungsanga, ka u Nem mopohna kipehna toh kilhon a, mo eipohpeh uva tunia hi. Ka bonchauva insung semtupna ding le insung khankho che hoi theina ding ahin, thil hi tabang hin bol kit tau hite. Ipa kahin seikhom nauva, aman jong, Boi, nanghon neitu lou hin, nanghon hitabang hi ding nati tiu te kei chu kahi jeng ding ahi e. Tunia hi unu tia haosa, neipeh uva ahile kapoh ding, neilahpeh uva ahile kapehdoh kit ding. Tunia kei hitabang dinmun chu kahi e. Ti ama jong kipah tah in, houlimna le thil ijakai hong chu asei jin khatvei le, ei kilong le chu kichu ti tho ding ahin, aka toh, amao toh, amitlhi toh, i toh, ahivangin tunia hin, kipah tah in ilah uva ahung lha thei in. Hijeh chun mipi masanga thil ijakai ga kikou le, ga bol le jing ding ti pa hi deilouna jeh chun, jan hilai chun tuni dehna dingin lekha tunia ga kipeh tuna ding. Song chu ihong doh tauvin, song chunga jong chun mopo ding chu kijih soh kei ten, kijih hen lang hijongle, hiche ga kipeh tuna chakhat na mani kah a umlou le theilou ding dinmun a thil aum kha jeh chun, Office of the Chief Chairman, Thingchamphai Village Authority, Tousem Subdivision, Tamenglong District, Manipur. Hiche eipao ngel a kijih hin, English a hung kijih kit talou na. Achunga English a eipao kaha lou e. To whom it may concern, transfer of land ownership. Keima Pi Lhingnem Kipgen, wife of late Thangkhokai Kipgen, Chief of Thingchamphai Village in kamopohna hi, date 17 February 2023 nikho ahin, kachapa Mr. Thangkhoplin Kipgen, son of late Thangneipao Kipgen khutna gam le go hi Guinu khankho kitol dungjuiyin pehdohna kanei tai. Keima, Lhingjanem Kipgen, Chairperson Thingchamphai Village. Witness, Dotinkai Kipgen, panga, Mr. Kaikhomang Kipgen, hiche hin Pu Khupneh Dimngel, Chairman, Kuki Chief Association, Tousem Block. KCA te Kuki Chief Association a witness ga bolsah ding kati le, tunin amaho hung thei talou jeh uvin, blank a kakoi uvin, amaho kimu teng le, hiche sui kikaisah tante. Haosa khat le haosa kihutlhetna chu, haosa ho association khat chun hetpi u ngai tina pa jeh a witness a kahin man u ahin. Pu Thangkhuang Kipgen, Chief of Timotbung, Pu Ngampao Kipgen. Hiche hi jan lha chun kabonchauvin, sil le sul ho namna le thil ijakai hi kasemtuh suh tauvin. Hiche hi lekha ho, file ho chu, sil ho, i ho chu chun hung choi uvin tin, ka u in, Linboi khutna pehdohna hung nei in tin, jou teng le, hiche kihutlhetna kin chung kichai in tin, chung kichai teng chule, tibang uva maicham sempehna hihen lang, leilena program hihen lang, ipi pi jong le aban chu hung chepeh dinga um jeh chun, file ho, i ho lekha, hiche hilouva gam lekha ho le apoimo thil ho jouse chu, tua aching ding pa Koplin khutna pehdoh dingin, choidoh le, pan ting mang choi. Akap tam. Hiche asunga hi aching ding lekha ho le thil ijakai poimo um gam ahin, hichun hiche hi ka u hung in tin, Koplin nang hung ding in lang, ka u in Koplin ga pe in tin. Gam leiset hi Pathen a ahin na. Ahivangin, hiche lekha hi government thaneina hi tin in na. Gam leiset Pathen in eipeh u gou le, hiche government thaneina lekha kisem jouse hi kachapa pau Thangkoplin hi maban phatthei achanna dingin ka unu toh keinin kachapau hi kakhut tah honin gam lekha kape lhon e. Amen. Thal tah in, kho le veng hoina ding le phatna ding, Kan khu nun khu ahung chi hoi thei na ding. Lunggel ngaito na ding tuna hi. Achapa pa Thangkhoplin. Kunin mopohna ho jouse. Api in. Tunia Linboi koma ken achaina keiya gasei nom chu. Tunia hiche gam le go Pathen in pu le pa ten gouching dinga eipeh u tunia mopohna eikipe hi. Pathen panglouva hiche gam leiset hiti. Mipi achiang hi dan e. Ken kei chihna kapu u ho hi pul ti pa he. Geldoh jing puma hinkho aman ding deisah nau chu kilhonin. Kei phat hichen chu hi intin aban. Conduct pa in ahin tol dungjuiyin che kit tilai han pan ti. Nabonchauvin sunpha. Sunpha. Ni loupi tah eipeu Pathen thangvahna gapeuvin. Pakai lhacha khat hina jal le insunga deisahna kachan ahin gongdoh tu, adehsetna Champhai khosunga nu le pa te ho, te ho ahiuvin. Ila ngailu jouse Jesu Christa min kangailutna salam kahin peuvin ahi. Tuni nikho hi thupi kasah in, langkhat a kangaito jeh a kagel teng le, tamtah pi geldoh lou ding le ngaito lou ding kangaito jeh in, ahinla chapang a kihi in hiche ho chu seidan katin, athupi pen a kagel tuni nikho a ka u adam lai ana kisei jing le akihou, ana kija jing ahi toh kilhonin, hichan geiya ka u Nem in lunggel ngaitona ahin nei a, aumpi ajet lang ka u ana vei toh jongle aman lunggel hichan ahin gel a, insung ding khankho Pathen thu toh kitoh a hichan geiya ama hi chapa mantam tah aga neina chunga tuni mopohna aga peh lha hoi kagel in le thupi kasah in, leilen a kiti jongle, kikhut hetna pa chu akinei ding ngai toh khan taopeh in, keiman chu nei masang katin. Chuteng tahle leiletna chu nei leu hen kanom in. Hichun ipi hile, tuni nikho in, Pathen lekhabu theng khat le ni kasimdoh nom in, hiche kikhut hetna chungchang thu ahi. Tunin Ruth bung 4 chang 15 na, amani teh nungin jong ahinsah jou le ava hung pang teitei hen, ajeh chu nalungset a pang jing namounun chapa sagi sanga jong phachom jonun, ama hi napeh ahitai. Pathen thangvah in um hen lang. Tunin ka u hi kisong lou hih hen, chapa sagi sanga phachom jonu Ruth le Naomi chungchang thu Jesu Christa pen khanggui tobanga hin jopmat tu ahin. Hichun Naomi in jong naosen chalan a um a kisim in adom in apang tai. Chuin ahenga kom hon naosen chu amin abolpeh uvin asah tauve, namin hi chapa khat nanei tai, atiuvin Obed asah tauve. Ajeh chu ama hi Jesse sa hung tengdoh chapa ahin, David khanggui hin jop ding ahi ti pa chu ama hin Ruth hin Naomi mounu aseina hin pasal sagi sanga phachom jonun tunin nangma nachapa Thangkhoplin adehset a thunei vaihomna pang ding le ahilou ahile hiche khosunga apalen in atoh ban tong ding le tong molso dinga nahin gonna chungin pachatna kahin pen, Pathen phattheina boh hen lang. Tunia ithusim u ahung kipatna nasatah a nahin ngaito khoh pa hi kangaitona hile, tuni hin nang hi langin nakidom hen lang. Tunia Thangkhoplin nu hi kholchom hilouva, Thangkhoplin nu hi lhingnem ahi ti kaphon doh ahi. Thangkhoplin in jong nahet ding chu, chu apoimo pen tah ahi. Nanu jong Ahahsatna mun, agentheina mun, anehlouna mun le avahkhai thapna mun a aching le aveng dinga Pathen in nahin peh Justice Obed tabang nahi ti pa hi nahaimil lou ding hi tuni kikhut lheh nei jou a kahin seidoh ahi henlang. Chapang kahi ni jongle, tuni hin adehset a Genesis bung 48, chang 48 chu ven ahile, Bible chun kapu Abraham, kapa Isaac, nangma jal in loi jong hung thang hen tia nasei in, tuni hin kapu Paotinthang le kapa Kaikhotinthang le ka u Thangkhokai min hi Thangkoplen nang jal in loi jong hung thang hen ti kaseidoh nom ahi. Hiche kivaipoh nau le iche nau dungjuiya, napu napa a kona phattheina chang jingsa, Thingchamphai khosunga ipu Thangkhokam in ana hin chapa thum ho le, chuteng tahle anoi langa tu le chate tamtah kigol ho chunga vaihom thunei a nahin tungpa Pathen loupina kahin pe in, chuteng tahle hiche chun tuni nikho a hi nangma jong mabana hiche kholai lunga pansa, hiche khosung le veng sunga thingchamte hi napao nahin poh jou dingin Pathen phattheina boh henlang. Kapu Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, keiho jouse Pathen, loupi nangma kapeuvin ahi. Tunin Pakai naphatna neimusah uvin, thingcham gam dama nana koi jeh in kipah uvin namin kathangvah uvin ahi. Hiche toljang sunga Pakai kivaihomnau phat che masa, thil tamtah pi Pakai nangman kapu khanga kona nakitong thil kibol ho jouse jong Pakai, tuni hin adehset a, pate khanga konin chate khang, chate khanga kon tute khang Pakai kalhung tauvin, hiche eipui nangman hin namin kathangvah uvin ahi. Hichan geiya eipui pauvin Pakai, tuna thil kibol jouse kei hin neihetpi uva, ka u Niam jong Pakai tahsa damna napeh a, tuni chan geiya insunga, Amazon a Pakai nangman tuchan a thanei napeh jeh in Pakai loupi nangma kapen ahi. Chihna ban nangman pen, damtheina pen, damsotna nangman pen lang Pakai nangman. Achapa toh kitha thil jouse kitup ta, alolhin toh kasa nangman ama hi ching jinga veng jing ding nakoma katao kit in ahi. Chule Pakai nangman achapa Thangkoplen jong nangma hi tunin, chapang hijongle Pakai nangman khankho dungjuiyin kahin toh louvin, aman mopohna Pakai nangman nua kona lalha tan, hijongle Pakai nangman hiche jouse nangman ajao lou ahile, aman imacha toh thei aneipoi. Tunin Pakai nangin Solomon chu chihna napeh hin, David chu lenga natun ahin, Saul vang natung pon Pakai tuni David banga natun a, nangma khanggui nahin jop tabanga Pakai amang khanggui hin jop ma, hiche thingcham tol kona dinga hi damtheina, iselna, kingailutna, kilungsetna Pakai nangman soh a, kapu Paotinthang, kapu Son Khamkhothang, chuteng tahle kapa Paotinthang le asopi cheng le atute ka u Thangkai ana che tasa hijongle a insung mite aneo pen chana Pakai nangma taving noiya chinga pui le kai hoiya Pakai nangman manchah ding nakoma katao kit in ahi. Loupi nangma hung chang Pakai, chihna nanga umin, thepna nanga umin, bolthei nanga umin, Pakai hatna jong umin, hoina jong umin, chuteng tahle ijakai nanga um chu Pakai tunin kachapau Thangkoplen chunga, achunga namai nisa banga vahsah inlang, nangman Mosi Israel te puidoh a chihna napeh bangin chihna pe inlang, insunga dinga hin nape ngam dinga phatthei boh ding nakoma kataovin ahi. Loupina jouse nangma hung changin tuna thil kibol hi keiho kiloupisah ding hilouvin nachapa, nalhacha keima lhasam thinglel hijongleng, tunin Pakai hiche ka u le kachapa chunga hin khut kangamin, nangma panpina ngaichan in ka Pakai Jesu Christa min pan nakoma kataovin ahi. Amen. Leiletna chu nei diu hitan. Chi masanga chun thancha khat ajo a isei u. Kapate hon thusim hin sei diu jongle, janlhah neocha khat kasei nauva chun, Songthung chang thudol a khu chapang hijongleng, neokhat hin sei dingin asei uvin ahile, kei jong kakisong lel lheh jengin hijongle, alou theilouva kapate ho tunin panga Pathen damna peuvin, kapa Doukang hin, kapa Ngam hi, chule kapa Neh ahin, adehset a masanga kona thingcham ngailu a nachenga kapu Khothang chate la, kapa Sehbula luna umin, amaho chu kajana kapen, kana ding ong tam nalai, tuni hin amaho masang le, tia dinga neopen, thingcham tol kona dinga khankho a isei le, aneopen kahin hijongle, neo lumlhah hijongleng tuni Pakai lhacha khat na kana jao jeh a chu eijao jong hintin, insung thusei dinga lom jong kahipon, kasei khel le Pathen eingaidam intin na. Hijeh chun neocha cha hin sei inge katin, hiche songa kijihpa chu jingkah in Pastor Thangtilun asim chai tan, hijongle hiche laiya thusim che dan pa khu het khamkham in kahet lom le kanunga kapate ho houlim ding ahi jeh uvin, amahon ahin sei dih diu hijeh chun kahin sei got ahin, kanunga kapate houlim lou le kei chu final thei kahipon hijongle, tunin hiche song chungchang thu a hin kiseina chunga adehset a kei a dinga ka u te ho, tu khang a dinga keiho ka golchanpi a dinga ka pa te am jong le kidong behseh pon theng theng a sei dingin. Hia chu ka u Kaimang hi alen pen ahin, ama hin naote ho, Thangboi hin, chule Ngamboi hin, chuteng tah le adehset in Chammang ahin, chule adang dang, Minthang ahin, aneo pen Elboi ahin, chule Helun ahin, chuteng le Pausim, Kholmun a um nalai in, chule ka pa Hen ahin, neo heu kana doh uvin, hiche sung ka phu ahin, bolkhel jong um maithei, kijih ding jong um maithei ahin. Hia chun choi kihet them diu hin tin, Thingchamphai village head jingna, ka pu Khamkhothang hi, ana ve leu hen Sundam akiti in. Keiho insung hi, atamjon iti Khamkhothang ham ti chu ka pa ten asei maithei, apao hin amahon het diu hin. Ahinle jongle, Pathen lungsetna vangin, insung khankho thusim dol ahin. Chulai hin neokhat kajih in. Kaimai le Thingcham guinu thusim neocha khat ahin, ka pu hi Singkhopao ahin, ama hi, Khongbung a kon in Leikot, Kaimai hung kisat ahin. Kaimai kisatna kon hin Singkhopao chate hi gup aum uvin, amaho hi alen pen hi Otjalal ahin. Ahitah chu, Sehlhun min alo ding ahin, ama hi ana lo pon chu, chu seida tau hitin. Hia chu Sehlhun chu ka pu Khamkhothang in ana lo ahin. Hia chu Sehlhun Lhundem kiti ahin. Adam thei pon, ahisel pon. Ahisel lou jeh chun thempu ana um in, hiche thempu pa chu Lukham ho ahin. Lukham pa min chu asei pouvin. Hinla gamsung khat a Lukham thempu khat ana che le, hijeh chun ka pu Khamkhothang, Lhundem chu ana dam thei lou jeh in. Ama hi Khamkhothang sah taute, Lukham Khamkhothang tin ka pu hi ana kisa ahi a chu. Amin lou ijat dang phan jong le ama hi Lhundem na kiti in ama hi min lutuh dol a chapu min alo ahi ti. Nao ga seidoh hi henlang. Ahinla khonunga aman Lhundem, Khamkhothang ahin lo tai. Ama Singkhopao hin chapa gup anei in. Anina chu Khamkhothang ahitan, avalen pen Otjalal ahin, aban kit a Haotong ahin, aman su anei pon, chanu ni anei atin ka pute ka pate chun ana seinauva chun. Jongle amaho hi tute bou hin tin chapa ana nei pon. Alina dinga chu Thangkam ahin. Thangkhokam tua hin Khogin Khankhojol asat dau in amaho hi. Ama hin koiham khan Ama a kona chun ka pu Tonghen ahin, ka pa Seimang in, Khogin chana khankho kin sut lai. Aban kit a ka pu Seijalam ahin, ama hi, ka pa Hen Kholal te ahin. Tuinom ana cheng uvin, chun ka pa Hen sat acheng in amaho khu. Insung kailha dinga, Kaimai in kon Thingcham te hung kondohna ding ahi jeh a chu neo jo ga seilha ahin. Aban kit a ka pu Chonkai, Kolbung a, tua Ngamkhojang ahin. Chule amaho hi, Ngamkhojang kho khat anei in, chuteng tah le Assam gamsung in Kaimai kiti khat nei kit uvin. Hiche a lam dem ho ahin. Amaho hi khoni anei doh tauvin, aneo pen ka pu Chonkai thempu ana hi tin ka pa chun asei jeh chun. Ama hi insunga ana kijang pen khat neo pen ahi vanga chu. Aphun a mi kitah, thimtah khat hi ding dan ahin. Ama khoni anei doh tauve. Hiche a kona chun i vet na ahile. Phat le chai gel a sohkei tauvin. Ijongle koi chu Kamlhing khova, ahin teng Chongkhova ahin. Kolal Kholeng tunin ahung doh pon, ama chu phondohna ka ga nei hi henlang na. Milpur a um in ama khu, ken Kipgen ho kahi sah la nahi lou dan ahin. Ajeh chu kani jal a chu kana sei ji dan ahin. Ama kani Chongkhova ahin, chuteng tah le adang dang jin jong um in, jan hin kihouna akinei in, aban kit in ka pu Lamkhopao ahin, chapa thum anei in, ka pa Thangkhen ahin, tun ka pa Ngamkhai la hung in, aban kit in, ka pa Thangkeng ahin, ka nu Kholpi ahung kipah in a. Tunin Sangpu a chapa len pen jong hung kit in, aban kit in a Lhunkhodou ahin. Jachat um tah hijongle neo pen Paokholun chapa chu Doujalal kei kahin tunia hi. Hicheng se chu themcha khat Khamkhothang chate la. Sunga kiphut a kijih lona chu laitah chu iti sei henlang. Kit a hin, hicheng chu khatvei kijih tan, anungjui akiti in cha hin. Ka pu nungjui ho hi, ka hetkhel louva ahile, ka pan aseina, ka palen, ka Thangkhen aseina chu, ama hi, lai aseina uva Thangkam chate la na. Lhunkhon ahin, Lhunkhon hi, achapa toh hung kimutun alen pen Lalpu ahin, anina pa Lamkhothang ahin. Aban kit a, adehset a Pastor Lukhongam in neipi khu ahi kit in, amaho hi mupha in aum uvin. Koitabang Thingcham khosat gamu nom na um uva ahile ama Zalenphai a cheng in, anaopa hi, Synod veng a, Kipgen veng koma kho cheng ahin. Achanu jong Synod veng haosa te a pang kit ahi, Lhunkhon kiti Kipgen ho mama ahin. Ama hi eiho a dinga i chung uva ahin na. Lamkai mai ton amaho hi aum uvin. Hiche ho jouse kei chu hin. Nikho a thusim gasei ngal uva ahile, neocha khat seikhel jong um intin, kapa chan duh intin na. Kaseikhel na um a le themcha khat chomcha achom lam cha iga het thei diuva koimacha cheng gamla kium poi. Naicha kium hin kihetto soh kei thei hive ti pa chu achaina kaga seidoh hen lang kakipah e. Pathen phatthei eiboh uvin tin, tua iga simdoh cheng uva insung mite ho jong hi khankho toh kilhona haimil louva ipan jing uva ahile, Thingcham le Motbung. Thingcham le Motbung hi Pathen phattheibohnan ichengdoh uvin, Thanghang Motbung a chengin, Thingcham inkon hinkho chu mithei mimo le nivang inei u ahi. Tutun Pathen damna eipeuva Churachandpur lang ahung kihung sat kit mai thei ahin. Ahung ve kit ding athumna hin tin. Taona ha mang ang utin, umnan ha pan a pang soh kei utin. Sum le pai, nei le go, gam le go, hausat sa ven ngailutnan hausa jou te ti chu chaina kaseidoh ahi hen lang. Ikingailutna hi border aumpon, thil dang hin border anei soh kei in. Ajeh chu ipi ham itile, sopi le sopi achen khom teng iti phatna phat hitam. Aaron lujang a kisunglha thao, asangkhol chol chan geiya lunglha thao mu namtui toh bang ahi, thao kiti blessing ahi. Ikingailut phat le phattheina kichang ahi. Tunin lungdong poute, acheng ding hung tam intin, Pathen damna eipeh leu, model village jong hin semdoh intin. Model village ngaito dinga chingtah tah in a i um thou tauvin. Ahin gon diu hin, Pathen damna eipeh leu, ipu khang a i um pouve, ipa khang a i um pouve. Chate khang a service jam khang a i um uvin, keiho khang katute ho hi SDO hung. Hello. Pathen loupina ding le Pathen thua kilamkai te le ama thisan a sop thenga um hiu toh kilhonin, Psalm number 85 chang 1, Pakai, nangma dinga hepina nei jing nahin, Jacob hamphatna jouse jong nangman nasem phatpeh jinge. Nangman namite chonsetna poumang peh jin, achonset jouse abonchan nangaidam soh jin, nalunghanna jouse nalungdamsah jin, nalungsatna a kona nalung nahei jin nane. O ihuhhing uva Pathen, neitha sem kit tauvin, kachung uva nalunghimona abonchan paidoh tan. Korea chapaten apau Korea thilbol khelna ho jouse Pathen koma ngaidam athumna kamcheng ahin. Genesis bung 8 chang 20 na chi ven ahile, Noah vannoi leiset thil dihlou jouse Pathen asuhmangin ama chonphatna in leiset tulgolai ahin tham toh kilhonin tunin jong hiche lai mun hi leilenna mun ding le hiche lai thingcham gam hi Psalm number 119 na chang 10 le chang 19 a imu bang uvin, akhang akhanga leiset asemdohtu Pathen nangma nahin, tuni chan geiya damna hin ti Pathen nei toh kilhonin, tunin vo leiset, leinoi, chung le noi Pathen, chuteng tahle chungmang Pathen chun, hiche thingcham phai, lei le thing le go, tui le mihem le ganhing jouse le, chuteng tahle thil ama sunga um jouse kei hi hung kiledoh sah hen lang. Nei le gou le khankho nunkho in kiledoh hen lang. Chungmang Pathen chun kolhing li sunga hung kichoi in, Vo chung Pathen, Pathen namin choisang in um jing tahen lang, leiset a Satan thilbol thei natohna le hiche Thingchamphai kho sunga leiset phatlouna le gitlouna, Satan natohna, Satan natohna jengse ahilou, vannoi leiset a gilou engse thilbol theina ho jouse, tunia kon nangman hin lamang in lang, lei thah neipeuvin lang, van thah, hui thah, go thah neipeuvin lang, tui kinehna jouse jong mihem tah pia dinga damtheina, hiselna, miching mithem kijedohna le muchi, chipha, chivo hoina hung hidoh dingin tuni Pakai lhacha keiman kingailutna, kichamna, lungmonna le khankho nunkho kithona le Pathen kihoudetna, ka Pathen u Pathen hiding dingin keiman hiche leiset hi letna le tuhkehna kahin nei jin. Chungmang Pathen, ka pu Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, nangman hin ven lang, hiche leiset hi nangman hin kiledoh sah tan tin nakeng bula kahung tauvin ahi. Pathen, tui jong nang sem, hui jong nang sem, ni jong nang sem, thing le go jong nang sem, muchi chivo jong nang sem, kaning kangka jong nang sem. Phattheina chu tunin kahin peuvin tin nakeng bula kahung tauvin ahi. Mi jong heltai mangin hichea pendoh sah hen lang, ahoi athim le athem le ahoi, nangma gingjing pendoh sah dingin tunin nakeng bul kahin velin ahi. Van le leiset sem le keiho jouse sem uva ka Pau ka Pathen u, tunin naloupina lom lom e Pakai. Ni le lha hui nangman hin jui lang, hiche khoto le khovek nangman hung chinglim na pau na phattheina kahin thum in ahi. Pakai, leiset jong nangma sem ahin, nangma nei tunin aching keiho kahin Pakai, kachin nauva chin thim a neipeh na koma katao kit uvin ahi. Pakai, kapu kapa khang uva kona kagilou kachonset nangman neingaidam la, cha keiman nakeng bul kahin velin ahi. Naso Korea chapaten Pakai, apa bolkhel jeh a, apu bolkhel jeh a, oi hung Pathen neithah sem kit un ati banga neithah sem kit uvin tunin nakeng bul kahin velin ahi. Nigui hin jujin Pakai, lhagui hin jujin, chuteng le hui hin jujin lang, thil jouse hin juja, hiche Thingcham khosung le border jouse Pakai nangma hung kichoisang ding nakoma kataovin ahi. Eithat thei, eiman thei gal le tol a kon nangman neivengdoh uvin lang, kagam u kiledoh sah in, naso Israel te nasei bang uvin, Pakai nangman neilungset uvin, nalungsetna kachan nau toh kilhonin, o nangman gam le go kiledoh sah in lang, namtin vaipin miho nama phatthei boh tauve ti Pakai amu thei dingin tun nakeng bul kahin velin ahi. Pakai tunin nalungsetna kachang uvin, akikhom jouse kei le aumlou lai ana thisa kapu thong Pakai than kageldoh kit uvin, nangma Pakai kalah uva najao jeh in namin kathangvah in ahi. Pakai keihon leiset kale thei pouve, aletu nangma hung hin lang, lhacha khut le kam nangman namanchah a, kaseidoh sanga thupi jo kapoimo ho nangman neipe diuvin nakoma katao kit in ahi. Loupina jouse nangma hung changin, katoh kathilbol ho jouse nangma khut a kapedoh uvin, nakeng bula nawan maicham a koi bang kahin koi uvin, hiche maicham hi nangma koma lhun a, nangma nahom chan geiya Pakai ahung lhun a, kachonset le kagilou vel uva Pakai naphatthei jouse neipeh uva, kilungset kingailutna cham le lungmon nangman neipeh jing diu ngaichan, eihuhhing ka Pakai Jesu min a koma katao in ahi. Amen. Hello. Mipi ho chu hung lut kit uvin lang. Chahom ho chun cha chu repeat a kihom jiu ngai hi. Jun suh mai le chomcha khat jun ga tha utin. Chutin le program iche pai kit diu hi. Tuhin la khat ga sa ute. Mi jun tha nom a um ding hi chun na. La khat ga sa ute. Ga sen le kit. Tuhin program aban che kit u hitin. Tua hi Khosung thusim hiche Pu Doukang in ahung sei ding ahin. Sot jong sot maithei, chong chong maithei ahin. Hijeh chun hijongle mipi ho jousen napang hah un hitin, gancha khat jong hi mu lou la ahin. Ol tah a bol utin. Ani ahi, neh got thotho diu ahi. Amu lou jongle jan teng bol hol ding jing teng le neh thotho got diu ahi. Tuhin, kapa Doukang in, tuhin aman phat hung kilah tale phan te. Pathen in eilungset uvin. Tunia akhai jong. Kaimai khu kisim se dinga. Khosung mi naote ho. Phat mi teu kangaito. Tunia eingai mi jouse amasan salam ga pe masang. Chung Pathen, Noimangpa, tunia Thingcham khoa ahing chapa, kabei ho, kanu kapa, kanaote, kaute, tunia Pathen in kimuto thei ding le kihoukhom thei dinga, hiche lai mun tah kahung dei, kahung din thei jeh in, nangho jong leinoiya pat a hung thoudoh cheh uvo, tin kahin kouvin ahi. Hijeh in tunia hi ahithei le, mitlhi jong potsah lou ding, ka jong ka lou ding, kati hin, hingneng jong ka lou ding, koimacha ka lou diu, kati ahin. Ahinla Pathen in eilungset uvin, kal hela, kho hel hela, ngol banga pao ding kati jongle, hung hi lou ding dan in aumin. Ahin tuni hin, sei ding behseh jong hi, aumin kahe tapon. Sunga kisun ho chule na ahile. Phung thu ho jong chu, naote ho jong, hesoh kei thu tauvin kakipah thu. Ahin akah kah a, nung sei kah, sei le jam ho chu, neo cha cha hung sei in katin. Pata a, khosung chen thusim bi sei go de sot val de. Ale chomcha i sei go na le, sei ding chu um be le. Ti khat hi, aumin. Ahin tuni hin, kakiletsahna kasei ipoi, ti pa hi kasei nom e. Ahin, khochen nan thumang sei tange, kei keu se, asei de kahi lou de hin. Tui be hi jongle, nung ngai nom mai, lung mai thei ahi. Ahin, hiche Thingcham kho hung kisah ding ahi. Abul chu ha pat leng la, hung sao val kit de, ti khat ahin. Ahile genthei thu keu se, kho kisahna pat a sei leng la ngai ha kit ding. Kipa thu hung sei ding chu kahung phai u dem. Themkhat chu kanop ahi. Themkhat beh kipa thu chun kihung jou thei le, kati ahin. Ahivangin, ipi jongle, hiche kapa Paotinthang hin, hiche a, se lhun lhun den. Kapu Khamphathang chu ahi. Atipa chu, adamlou jeh a chu, Milong khoa kisema chena dam phat a chu, im thei lou ahi. Ka im lou de ahi. Ahung dam phat a chu, lukham kham khothah ahung sah uve. Milong hung in. Hiche hi jeh a chu, iti song chunga hoi leu chun, iti Khamphathang, iti Lhundem nati ding ahi chu. Hiche jeh a chu, ajeh chu, Hoiya khun, cha ni anei. Cha ni anei chu, ama pute sei lam alosah le, damthei lou, damthei lou. Adamthei lou khan in, a upa Tonghen cha, Tonghen min chu alosah le, Henkholal khu hung dam in. Ahung dam jeh chu kipa behseh in. Anoiya Henkhosan ahung pen kit le, Tong he min mama ka losah kit e te, tong he min losah kit. Ama pu hi alo um ta mong mong. Hitobang chu ahi e. Ti pan a gra se hi. Thumang ko in masang in. Tua Thingcham kho. 1947 a kho kisah. Hiche kum chu le na ahile, 1947 a kho kisah chu tua kum 2003. I gom a ahile, Thingcham kichen hi kum 76 ahi tai e. Ti ka vang sei lou de. Chapang thi vang a kum 40 vang kiha val thi mai ta. A ka nop ka nom a ka che thei tai. Kai mai to ka a chu. Ahi. Hiche hi jeh in, in jo a ahung lut pa chu themkhat la lang sei pa chu themkhat ga sei kate. Ga sei tin tin le ka dalha kit de tai. Thunkhon kiti chu. Thunkhosat kiti le, Thunkhon kiti chu, a Thingcham a cheng ding a hung ji dun ahi poi. Ni na het diu e, themkhat a sei. Ajeh chu Lhunkhon kiti chu, Odem naopa Lhunkhon ahi. Lhunkhon naopa chu Paokho ahi. Hilai a Bungyang lou vante kho ahi. Bungyang te lou, Bungyang te lou ti te chu. Hichu Lhunkhon ahi. Hichu tua kiti chu, ta Tuijang te, Tuijang Kau Belpu te kiti chu. Singkil te le Phutgo te. Hichu ahi. Ahin amani hin, kapa hi ana ngailu ve. Ahile, chuna ngailutna chu, kama ga si, abul a kisei lang hung sot ding. Hiche ngailutna chun, hiche kho kisat ding lai ta hi. 1947 a kho na ha, tang ko va na va, abu chu na ya chen te kati. Lampi umlou, abang la kho na ha, lama ko, lama ko na kati. Hitobang che hi. Hiche hi jeng, te chan ke, ana ngai vin nang, ipi hung sei kha ko kiti. Hiche hi. Ahile cha, kho hung lut na ding hi. Iti le bul lam kin kai kit ti la. Sot kit jep ding. Lam ti la da kit tan kiti. Ahile Thingcham kho ama hung lut na ding ahi. Kapa hi kithopi ding ahi. Kapa Tonglen toh, kapa Lamkho toh. Ahin amani chu kiti jeng. Atua kapa neo min kalopa hi la. Sei ding umlou, anung sa ding kho hung ji. Kaha sei nom lou. Ahile, kapa Lamkho chu la, agol nalai a pat a, thingpi khat in abo a thing le alham am. Athisa a kipolut thotho. Chat thei ding lou, man thei lou. Hiche hin, ahile cha hin, che ding ahin, kapa chun, Pa Tonglen hi, tute lah a, tute soh lah a, kapa ngah u ahi. Hiche hin, ahile ama chu kipuiyin, acheng ding momo a achen ahi. Ahile, Pa Lhunkhon le Lhunkhosat chun, tulai gollhang hon, koiham tobang khat achava nunga gollhang angai a agathah tobang khat a chu, apot ima agapu hu agathah hu ahipoi, ahi. Hijeh a chu amani chu Thingcham a cheng ahipoi e. Chomkhat jouvin amani jong, Tuijang lama ache kit tan, Odem jong Sa lama che kit tan. Ahile amaho chu Khongkhai te ahi. Tape Hemnang te, Ulpa ho, ahi kit. Ti chu nelson a kaga sei hi hen lang. A Thingcham kho kasat, akisat na ding ahin. Themkhat abul ga nung kum kit ing katin. Kapa hi agenthei, tin kati. Anatna thu genthei toh sei poi. Ka upa te hi, iti le upa te hi sei te ngai kit ham. Akhosatna bul hi jeh. Ahile, hiche Thingcham a sat ding ahi. Aman jong, hiche forest in ahung lah pa hi, Paopu in, Boi. Iti tho le suitcase an ke, ke an yo le, thingchem bang ka pe de. Ati. Hita chu si. Ahile, aman, abol tan. Kum 3 ni te pi. Aman kum 3 chan leng vangset sen tabang athu tan. Ama jong houpi pi thi te le. Ka pa hi ana um tan. Jing kei pu te kon kum 3. Ka sem ta de. Ni ka neo tanu, ni dam thi te ka lo kan amun. Ahung doh hin. Thil chu, kau khu min. Boi aphai. Ka sei jouse na kijo ta ahi. Ni cham chu. Nangin, kilai sina hi. Ani kivet ta ka tin. Ahivangin, amin a neokhat le le cha hung ti. Le la mang kipah tah nalai. Ahile cha hung la a, ahung kon suh ding ahi. Tua, Khuptong pu Haokhup chu ahung thi ta. Haokhup ahung thi le, achomkhat jouvin lunggel man louvin. Haokhup chapa Lalkhopao ta, Vajing a Niangkho lampa khu. Ahung thi kit ta chapa lenpa chu. Ahung thi kit le, thingcham khu chu sat da. Sat lou da ti pa chu, kapa hi alungdong ta. Asopi kithopi thei um talou. Ahile, Khuptong te jong, khatcha cha thei um talou ta Thangchingmang, ahaosa pu len pen Khuptong pa khu la. Ana doh pen tu na neocha nalai. Numei ho sese chu la bu thi a kisai sau sau hi. Ahile cha hin, thingcham gamsatna ding pa hin, don thei talou, achapa lenpa Thanggosei ta, hiche a thi pa hin. Khuptong te venga cha koi kit. Akoi le, Thaimai te chun, Taniangkho lam pa dan a chu, um dan chu la gel, gel ta le. Ahile cha hin, ama jong, ahung bol tan. Ipi jongle, ipi a chu ngaito sa ahi ahile, itun suh hen. Eipan hung nante, ati. Kaimai a, Pa Thangjakul, Kahemjang. Chutile, Otkhongam, tua Kianga, Mulu pa chu. Ahin, chutile, Otdem, Tukhol, Tukhosap. Ta, kei u te ho le, ta, tang tua pu la ka che pa, mi ki la pa, ma, pu cha pa mi de na lai le. Ta ka si ho bo na mo, si chu. Ni ko to ba. Ka pa na ti ni. Ahi thei a le, tua hi gam di a, thingcham gam di a tu di ahi. Ati mun hung chu. Hapta khat ye di ni, ka ko ni. Am ni yang sila, bo a sim ni. Ita chu ni ye ni. Sila yang a tu. Ni thu ma tu yo lo. Ahi. Hiche na chu mi abu ahi. Ahi, ang tu yo yo hin. Aman jong. Sa palam khu le. Ka tong hen. Tu lo a, hin khon le. Hin sa ti pa chu kipui. A chi ta. Thanun ma kipan a chun, alhun kho le, lhun kho sa ti kile kit tan. Ni khat ni ni am. Ele, ka tong hen le. Ka palam khu chu am. Ele, ka palam khu chu. Ni hing mo hi ti le chun. Thingcham khu, ang chi sa na ni kicheng sot mo. Ama be pai kit ta. Ele sa chun, tua pa tin lal pa. Sino pa loi, ni kin khung na te, kai mai lam a kipui to tin. Ahung tabang, hung lou tabang. Thil um in, la da lou ding. Akum tung lou lam a to pa, tung lal pa te, tung to, tung suk ki e. Ti chu ka sei mo. Ti chu hi ni, ti tabang te hi ni. Ahi le, pa tong khat chu. Apa tong hen to, kau mu le. Ele jan ke le, ko mu in to bang a ti se. Ko ta ko ta to ma tu ma le. Iti ba ahi jong le. Ko jing lo la le hu, ti ho. Kem ku ko ya, mo to chung man ji ta. Ahile, bang langa, tong phai a ma lu bi ti jong le. In langa koi ko bom ti lung se ti. Tabang se hi. In ngaito teng le. Teng le. Ina ito a yo le kujin le ko te se u te ho me sina hung nai song sa. Ka ngaito ni teng le. Ka mit hi pho lou the. Ka ti hi pa hi. Kipa ni kimu thei lou hi. Ni jang ka chen ma pan sung. Ka mai lama ka upa tiang kipa na mu lou. Ti chu ka pan ana ko. Ahile. Tua hi dammo. Pathen oi la kipon. Kholam kholam hung ve kit tai. Ti chu hile. Kei jong thempu chu, keima hetna thempu a, hita hi ka pan pan le, thil ei thei tapoi, ati. Ka u nu hi pa Gangthang le chu, atu thempu ding ve a, nahung ve tin, aga kipui kit e. Hiche ka ngaito ahile. Hiche ka kipui kit e. Hichea chu aban bana thil sukeu ngai. Adang chu hasei tapong katin. Aban bana ahung na khu ahung hin hin ta. Ahung patan. Tin le cha chun. Hin masanga chun pa kau sei pu hi. Kai maya. Pu tong te vet ta koma. Ka sei pa chu. Ka kipui su. Ahile ka kipui su le. Ahung ding chun, ei poi genthei um be be jenge. Nang be en ji na nei lou le. Ka ti ven nunga ka tu ka ngaito pi u na le. Ahile ahung dammo tan ama abang jeng. Abul an lai ta chun. Aji dong a chi in, ti gu te te chun mi kihom tho. Ale, thi dinga um ta. Kai mai hoi um ke thei va lou. Lampi um ke va ta lou. Ahile, ni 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 thum chu ka pa hin, kau sei pu cha pun. Ahile, mi ama ti hi ta ahi, sana koi u pun. Ahile, khat pa chu le, pa nei pun, nei pun ati. Alel lel in tung ran ahung pui in. Boi lam hu ve tang kai mai lam ko ti ve sa i. Ni thum ama ko ahile, ama hung ko hung ve kai. Ahile, e jong chu, mi chu thi le man hi jong le. Ko jong ka sa pui. Thi le man hung hi chunga chu. Ka pa tong hen le le. Ai la gam, a gam ni la um ki ta yi chu. Ni ki sa ti be se lo. Ka na um le. Ai le cha chu. Kan mai lam ho. Kong he sa le. Kong se pu chu. Ni khat jong koi pu, ni ni jong koi pu. Ni thum ka koi. Mi kilhom e. Ahile. Ana a jong, pa lou lou ding ko ni tai. Ahivang chu kilhom e ne. Kei chu nu le nao te kimu thei ding le, jong kimu jou lou. Ti ka ngaito ni ahi. Ka pa hi. Avangse be be jengin. Hiche chun chomkhat jouvin. Tua cha hung be hi nai je. Ahile. Tua, pu me nu khu, pu me pa khu hung che ne hile, ei pa nu hung ti le. Pu me nu khu kihuhdoh kit. Ahile kihuhdoh kit na hile, kei toh ka nu toh, ka pa toh le le ka ta. Ka u chu, u nang ni nang hin da te. Ajing kingaito lou, ajing chen ding mo um thei lou tai. Ka tin ta thang kai mu hi, ama chapang chu. Ai na lai. Mo a ka u nu lang a kum thum ama bu ke ta. Ahile, ama pui ding chen, Tangkhul bung haosa pu nao pa khu, pu dem khu, ka nu le ka pa ni hung se. Ahile sa chu, ka che ti. Ahile ka nu chu, ka mai, ka jan pung 7. Dona pana ka u nu hi, ka hung kipui hi. Hiche a kipat a hi themkhat ka hung lolhing dom uvin. Thi thu man kho jong lhamu hung dom in. Chan, Gangkhu pute, ka u nu in eite chu hung kit in. Tile Peltong te hung kin, te Palui Thang chu hung kin ahile. Hung mong mong kei ta ve. Ti pai chomkhat kasei nom ahin. Hiche hin, chomkhat kisei phat le leng phat na thu sei ta te genthei thu ngan sei le. Aha ve, ha jom ta pong e, hilam pa chu. Ahile, hiche hin Pathen min sei ni. Kanai khu hi chomkhat chom te, thing chom khu chom khu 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 jeng. 25 ka hung pha tauve. Ahile gollhang 25, 30 tobang kahi. Gollhang thum cheng li cheng um jeng u. Ahile nungah jong akoma um. Nungah jong. Chulai tah a chu. Kahung che che lai a chu Hovin mong kahung sa. Ti jong sa se le ta pum. Hiche chun Pathen in eilungset uvin. Nungah gollhang ho jong chu. Mi khosanga ahoi joi kati. Chuteng le gollhang ho jong ahoi, ahoi joi kati. Hiche a kipat a chun Pathen in eilungset uvin. Khopi na hoi jong na, hoi lam lam jong le che na ho a. Parai ho jong tong la gam ta ve. Chomkhat chu, Delhi kho kisei banga chu gamthip hijongle, thingchang gam chu mi u sei la ngai. Hi sorkar na ka sei nom e. Hiche hi jeng. Ahile, hiche phatna pa chu, kei jong thingchang a hi, sao dinga kibol u kahi. Hijeh in, Tuidam Sola lama khu, vom bel sagi khat, keicha ka ga e. Keicha ka sei. Ahung kiphat thei got ding lai ahi, milong le toh hung kiphat thei. Ahile, milong hung kiphat thei. In 25, kahung hi la kahung phat, in 30 ka hin, khat le in 30 ka phat. Hiji ji, ano manu. Ahile, sa hin, milong hon. Kei ta, ka khutong te hi, ahung nodoh tan. Ahile Tuiphai lama kum thum ka cheng uvin. Jong chu ka ngaito kit uvin, kulbung a ka ladoh uvin. Kati jan tua du Lalpa keini ka ha pan e. Hiche hin. Kulbung pa jong khun ei tha di di ni, alung chom ta pathang kulbung khun. Hi khoi hin. Ahile, kai mai kin chen sa diu ahin. Ama hon nong chilai e. Tuchun. Hiche thingcham te, kai mai te chu hung nodoh tauvin, ahung vadoh khen uvin. Ahile khopi a, mi lai tah uva, kai mai uvin. Kei nong ka loinu le ka naote, kei a, chiu. Khopi lai tah a milong ahung no le, ka loinu hi, ahung jam se. Ani cha kipan a chun. Kihon jong. Kin che ding ding che che. Kihon tu ka gel e. Thingcham khoa ana cheng ka sopi jong hilou. Phungchom tamtah pi ka suboi tauvin. Lui ti umlou, singsun ti umlou. Ka um jouse chu, kai mai a cheng li bo cha ka tha uva ka lhom le. Hiche a kipat a thingcham cha vai thai. Ti hi ka sei nom e, nei het diuva. Avel a haosa nom ka ti cha, nei het diuva ka nom e. Tua hi, hiche hi jin, hiche a sei ding na, ka kit ka lung de hi in. Hiche in haosa ho, tua ka naote ho hi. Ka u, hung tua, hung kai hung tua. Ni ne min hung tua. Tunia Pathen chu vana ding thei nalai ahi ti kahen Pathen min lung kathangvah in ahi. Hijeh in phat chomcha khat cha jong le kei keu sei ding kahi pon. Sei keu sei val um a jong le, Pathen min in katachan ngaidam u hite. Tunia Thangkoplen, tunia kipe hi napun Eina thuhil khat aume. Bu naneh teng le, na Pathen chung Pathen aumin, bu naneh teng le, leiset a dinga bu chu na Pathen ahi. Bu kichepna hung nei hih lang. Chuteng le, haosa pang ding nahitan. Khosunga, nason napana chilhah in jal cha nei da hi. Chuchu ei vaihah. Nei het thei lou. Thu tum kal sei le na ngai mong lou. Chule, hiche chu ngai jeng u tam dang tampi sei dan te. Hiche hi jeng, ahivangin, hijongle, Tohna lam hihen lang, bol lam hihen lang, sei lam hijongle, tulai a leiset chon ahi ti hi, haosa mi toh kitoh in, mang hih in. Athutah na man le ti kasei doh nom e. Tunia leiset chon kiti hi, mi jou ho natoh. Haosa natoh jou. Hiche na man le ti pa hi. Kasei nom ahi, ipi jongle kathuchaina in, ken jong. Pun khat na kahu jeng katin, nanoiya nanaote chengse, namu theina ding le, na insung mi namu chingtup theina dingin, ken jong pun khat na nahu jeng kate, ti pa chu kaga seidoh e. Seikhel seidan mai kangaidam ute. Bol. Nang jong Pathen donga pang ding, nang chihna a najol uve, Pathen in napan ding. Kipa umin, thilphan sei kit jeng utin, tilkhouna le phankho. Paipai kit jeng hen lang. Mipi ho, tunia hi khankho achesa ho a, pute, pate, kasim. Hi, sei sei diu hi. Kop lou diu a, tu vela. Kong ni ve, kong kel, phat, kela, phat. Man dam. Chate naote hon program hoitah mai asem uva. Keiho ana pang hita hi uva. Tunia, sa le langa, nunga go langa, nu le pa dang hung khom uva. Tin do, tu chen, tu la ngai la ni. Ipi ham Pathen. Ipi ham. Jong kipah le jeng. Jong sei ke me jong. Sei jong ka ni. Pasal khat pan. Kei nang ten ta me nei te sa le. Ati ta bang ho bo ti ka hi e. Tulai khankho te do lo le. Te bang ka sei. Ama pi le pu te ho. Kibui yak do lo sei. Sei ta phone sei su tai. Ala bul men khat chu ina sei doh lou lou khat ta sei in kata. Abul ahung kipat na ne ta ja sei ta in kata som ta na. Forest ka mana hi. Forest ka mana hi katin chu. Ama thingcham gam jeng lou chu bungmun gam, thingpan gam, ti hoi. Forest na na um mong mong. Ala chia la don dinga na ta ta na kipei uva. Mokhoso khu tua het che, mokhoso khu diamond um e. Anom nom nom e. Va gam ni e. Eo. Sama, sam ti diva tan ti. Calcutta um hi na, Golnol pa. Kaya chin Golnol, Lal Sap an ti. Lal Sap ta ve da nga, mokho pang ngong lam le nan lai, sua ke nga hung. Khalai ya da kuni ma se se. Kala Churachandpur a SDO pa su, Churachandpur, Songpi sa ti, Churachandpur mun tu, subdivision headquarter ne su. Leng le, wat kin do ban, mun ki kitu, ama min la, Churachandpur sing an sa wa. Ama min la, Churachandpur sa ro. Lai chi mun a, ka sei ho ne tu. Lal Sap, Lal Sap de, Lal Sap lam tu ding a tu man ne. Churachandpur sap pa tu, hung ki tol chu ai chu ke nga hung ne. La ya sap lam bom tu he lo la ji ya. Chu chu la sei jo ne. Sap lam. Ruahtui lo ding si, wala la tong che thei lo ding si, ti bang thil chang la. Lampi an sa ta khu khu, lampi khu ba ni khu. Awala chu ma khu so chang a ding a chu, ti si la, la sa pa, ko ma ni a wan pu si wa. Chang sa pu sa pa chu. Hichi mun a chu, ka pa Haokhup le, pa Paothingthang in. Pian a in ka tong a. Cha chu kole um doh ahi ti chiang kha. Tunia hi sei ho ma jouse ho in um doh ahi ti chu. Abul chu lai chu. Hung kipan ahi ti chu la sei doh nei. Ahi tunia la ho din. Nua ka ti ma. Ana ngong pen me nei tak sa ti. Tabang chu kijong le la, themkhat chu naote ho nei ga bol nga le le. Tilkhouna thu a chu kei ka bol kham kham seng chu. Bible thu a kon ni ka ho. Rom bung 10 le bung 3 na chen le sim sim ding ni. Thunei chungnung tah thilpha mi jouse chen. Pathen thusah lou a um khat cha um poi na ti chu. I mu soh kei ding. Chule, chutoh chun, chutoh chun pansa le. Leng ho, Solomon, David chapa Solomon. Solomon ahung thi phat na chu, leng hung kikhel pi ta, hung kikhel a chu, Rehoboam le Jeroboam, leng mun hung kichu pi ta. Hung kichu pi na, a cha hung pi an. Chapa Rehoboam thu ngai lou ji chu. Rehoboam tai le. Ka pan nun nin ta vai na ho ma. Gollhang chapang ho nin chang ta chun kithu ngai ta ti. Solomon chapa, hung kithu. Ka pan nun ne ma vai ma ken vang, thi teng gola vai ka hom ta em ti. Ale Israel pumpi ta tham tong ta chela. Thang tong phat na chu leng chu, hung kikhel, hung kikhel na va, Samari khopi le Juda khopi kikhel. Tua Jerusalem, hung kikhel to ta chu. Samaria phung 15, Jerusalem a khu phung ni le le. Juda phung le Benjamin phung le le. Samari khopi a chu le, Israel, Jacob chate pasal 10 chu. Kiloi khu, kileng, ni kichen. Ipi nem kile. Rehoboam kilit sa i sei ti chu. Ya sei jo num na sei. Tampi ni sei ko ya, tu ha ra sei jo. Che, pen khat. Kham che da he. Kati ba ke in 20 a lhin lou koi nan, tu bol thei lou. Tulai in 20 a lhin lou, koi kibol thei lou. Ai, ko jin bol nom teng le. Chapang ti jang, naote ho, phung le tai, naote ho, isi, hung kiloi khom uva. Pau tung tao te ti ka num ma chu. Le chun ke na la hi, ka bang kan ka. Hung kipat na ding dan chu, ti ko na thu la kan. Nei choi u sang lum neu, nei choi u kei jong lum sa mang. Ahin ti ta chu, upa ding ti upa chu na, vai om ning ti upa chu, la pa la sang na thin ta hi, na ka thin chu, a veng la chu, nei choi u sang lum neu, nei choi u kei jong lum sa mang. An ta chung kin khom van, upa an choi. An choi phat uva chu, haosa minu ni ta chu. Vaihom thupi ta hung ta chu, Herod toh ana bang jeng. Hijeh chun ama Herod toh bang jeng chu, tu sei jong mi jouse a chu, ham gui gui a sei jeng ni. Ahile, ya, ahung kile cha, hiti khat a hung ti ta chu. Chom lam lam a hai le lai sei u ni chu. Thangvan kini ti vang, upa tong sulam tul sin di kiching seli. Al kilet sa lai ta chu na. Ang kilet sa ma. Al sa chu naote jouse chu tong che di ki ngam ta chu. Hung kilet sa be se pa ta. Vaihom thei, bol thei, sei thei hung kisa ta. Naote ho le, hung te ho, ram che hung ki ngam ta. Ram che ta. Yo cha hung ram che pha na. Haosapu chu mang kilet sa pa hung ka pa. Hung ka pa, tai ki ta, hung ka pa na thu chu ra sei ki le. Bungpi bung lim kahung e. Ni o nu naote ho lamtol le lhang e. Le lhang e, achou ta. Naote chom lou ahile, iti ba man pu thei jam. Naote jal a le, mipi jal a hahsa sem thei chu. Ni o nu naote ho lamtol le lhang. Chuche naote hung kisih kit ta le chu. Hung kisih phat na chu pa hi, aman ta koi mang ta jam. Eiho aman mo hing hi jo di, upa hi, itom phat hin ngai tai ti khat. Lunggel hung kit ta chu. Lunggel hung kit jam te le. Lamtol le. O mi pa lamtol le lunggel nu. Ka sei kit le. Lamtol le lhang e le la, lamtol le lou le lou mi upa. Ai, ati a, la den bol a. Te, ko la bol lou chu te, te ka ti he, tin ti te. Keiho thulhuva hi, haosa hi na thu chang chang a bol lou jong hi um dan chu. Keiho kho vang hi mu le kati, mu le kati na kati. Ni tu la ke ai tu la. A cabinet ho dong lou a, cabinet ho mu. A khusunga vaihom ho mu sina. Haosa pu na ma chang chang a vaihom lou mi um da lou chu. Hia chu ho hi imu vang kati na. Hia chu, keiho hi Pathen kakitu a, Pathen kati a le. Chule tulai hi, nute ho kiti mai, nute ho lit lai kiti le, seiva lung i be pu nei. Nute ho na chapa ham haosapu, ajipa ham haosapu, asi jing jeng teng le, ajipa chu mithi ngai vang ngol thei ti le. Amahon thi hu ngai a chu vaihomna hi. Tulai vaihom Prime Minister ti ho bang la. Cabinet Minister, Minister tah tah, Home Minister hen lang. Akoi Minister ho jong la. Aji teu Minister tah tah nei jao. Amahon. Ina hun teu chan chan gam sunga um e ti teu aji teu hun. Suggestion pe, idea pe, sun nei. Numei hon letpi ding vang ngai e. Numei hon letpi ding. Nang vaihom kahe phai ta ji ta hi. Kina na kibol ne hung ta. Da ji ta lo. Hia chu, naote ho khangtou ding. Houbung lam jong le. Bukun kivaipo lam jong khangtou ding a kibol e, tulai leiset chonna chu. Koimacha hi, khangtou lou ding, sum le pai hen lang, nei le lam hen lang, ji le themna, sikul chapang lam jong le. Chu, hiva thum a song sei bang chu, jo teng le, keima, IAS officer te, IAS, ayo, tunia, kan te do lai sei sei, Khamkhothang chate lah a dinga hi Reverend che mi nga um doh ta chu la. Kiloupi sa mi nga se jong Pathen loupina dai a se e. Mi nga hi la um doh ta hi la. Koi khunga hi koi Reverend mi nga um hi ma. Pathen in dai umpi poi ti ding. Ya je Pathen lungthim hol ding, Pathen in dai umpi pai. I kiletsahpi lou ding e. I kihoithosahpi lou ding e ti chu gasei lou e. Tamtah, i gamsung uva hi phung le chang tamtah ti chimna. Amaho inko sunga Reverend pi u chu kikhat tah tah hilou. Eiho insunga vang chu Reverend mi nga ana um doh. Pathen loupina ding chang jong na. Tun jong Pathen loupina dinga Nepal gamsunga jong General Director khat chu inei ta. Eiho insunga dinga. Tunia Reverend teni jong hi pachan umtah jong le, gamsung mite hon, tua, visa jong lei, letpa dede hi aumna, Tarai area vang vang chu, la sei na toh na, tabang jong na hi. Amo a chu bu cha la cha ho, sipai army hung man uvin. Ama hi ni ko ti. Na jao cha lou ham kei pastor Reverend ham kahi ti. Nangma hi, mi 100 chunga vaipo ni captain pa. Kei kho 20 chunga vaipo ka, captain pa na salam lo le, ati chu. Chule, Pathen na cha mi, kho nung ta bai ga nei le, hung kitai hung tai. Hiti chun na khangtou tou ni nga, tun i khangtou pe diu hi. Pola ga nga, loi se bang chun. Lungim khel uva, hung kichuto uva, hung kingaito teng sele, Pathen chu hung cheng jeng ding tai ti se. Hia chun, Rom bung 10 bung 3 ga 3 na, thunei chungnung tah chu chun mi jouse hung cheng. Thunei lou e, Pathen phasah lou a koima thunei um poi ti chu la. Pathen in phasah lou le, tuna jong kop le jong hi, ija vaipo pang ni. Nema jong hi, numei jong kum 5 sung kum 7 sung chu la pang ding. Pathen in phasah. Thulung lui lang hi ne na leng te ai vang. Athalia leng nu, chapa hi ga la hung thi pa ni ma. Lau to na chama la hin chu. Kum 7 he chu. Israel gam sung leng wai na pu chu. Athalia leng nu chu. Leng kha leng. Kum 7 chu leng nu na na pu chu. Ahivang a chu. Khankho che jo la chen di. Yen sa ta lou phat in, Juda phunga mi ho la ki, ho pate ho thempu ho tamtah tah hung keu ta, adih thei poi, khankho che jo la boi ta ti phat in, achapa, lengpa, gal a thi pa chapa kum 7 bep ahi. Ama chu leng a chun, la ja Athalia leng, leng hun chu. Ahi. Chen sai jong vang la sei poi. Khankho che jo ti ti sei. Ana tu ha kan le, tuni la hin ne ma hin jo. Thume. Sir pon sanai ki ko hi, ki ko hi ki la. Ti jong ti mai thei. Ti jong ti ma ha se na ni mai. Numei ho, numei ho a kona thil chu chi sao thei lou chu. Ahi na, sai ye na. A chu na hi na sai yin ti, kan ha la sei be na. Ho ki ko ni ti na. Insan kibol vang le. Thi mui extra. Kai be na ti bong khat ang khat. A ting cha la ma. Hinu hin dollar chu, Thangkoplen hi ape a, upa koma. Na, extra thum be. La tuni khua yang bong, an ti ho leng, kon sa ti sa me ti vang lou chu. Sa me yo ki sam ta ye bong khat ki tha be ke ti nai lou. A ting chu kilai nang tuni nikho a thil kibol hi, i upa in het pen, a ting chu a kom hung te hen ti. Chu khankho chu a. Khankho a chu tuni a jong hi. Pastor ten na se a. Nau